Publico Directo for di Departamento di Impuesto como sa cu señora Mary Román. Señora Román, danki pa ricibi nos un rato un bia mas. Nos ta aki na awe pasobra manera nos sa e BBO nos ta aconseha un aumento, pero tambe bin cierto cambionan, pero ta trata pa negoshinan, depende cuanto bo ta genera pa aña, tur esaki ta trece cambio. Tin negoshi genera poco, tin negoshi genera hopi. Pero tin hopi hende ta confundi ainda cu e fecha di 15 di februari lo ta e prome fecha di pago di BBO pa hopi compania debi na e cambio. Kico ta e situacion? Kico bo a constata den e prome proceso cu mester a tuma lugar 2023 kinana? Si, Babu, bon dia tambe. Bon dia na tur e seguidornan. E ta asina kinan cu berdaderamente e ley di BBO a conoce cambio entrante januari 2023 y un di e cambionan tawata e tarifa di BBO, cu awor kinan e tawata 1.5%, el a bira 2.5%, BAVP cu BAZV a keda igual, dus na 1.5 y 3%. En total, te cu december 2022, e totalidad di e tres aki tawata 6% y awor kinan e ta 7%. Aparte di esey, tin otro cambio importante tambe den e ley di BBO, cu mas bien ta enfoca riba e comerciantenan cu tin un eenmanszaak, esnan cu tin un negoshi propio. Pa nan tin un par di cambio cu ta importante pa nos aclara un rato, pasobra e grupo aki hopi biaha nan no sa bon kico a pasa of kico ta pasando y ta bon pa nos aclara esey. Prome cu nos cuminsa e cambio di ley, mi tin cu splica un rato con e situacion tawata aña pasa, of te cu aña pasa. Te cu aña pasa, tawata tin loke nos ta yama e areglo pa comerciante chikito. Esey ta e kleine ondernemersregeling, cu ta conta pa comerciantenan cu tin un eenmanszaak, no pa un comerciante cu tin un NV of un VBA. Dus specificamente esnan cu tin un eenmanszaak y nan tawata tin un entrada te cu of un nan tawata tin un omzet, dus un volumen di benta di 84 mil of menos. Tin nobo nobo, ora cu e kleine ondernemersregeling a cuminsa, el a cuminsa na 50 mil, despues el a wordo aumenta den e periodo di COVID na 84 mil y despues el a baha back na 50 mil. Pero e tawata te 84 mil te december 2022. Kico a pasa? Bo ta haya e ora un grupo di comerciante chikito, laga mi yam'e asina, cu tin un omzet di 84 mil of menos y nan no tawata e ora nan paga BBO tur luna. Dus nan tawata tin e beneficio di ley, cu nan no tin mester di paga BBO y nan tampoco nan no ta haci declaracion tur luna. Pero e grupo aki si mester a entrega un bes pa aña nan jaaraangifte. Dus nan declaracion anual nan mester a entrega tur aña den luna di januari, ora cu e aña cera, nan ta declara kico nan omzet, dus nan benta tawata durante full aña cu a pasa. Anto, a base di e declaracion ey, nos inspectornan ta bay wak e ora si e persona, e comerciante chikito ey, su omzet a keda bou 84 mil. Anto, e ora nan, si el a keda bou 84 mil, e por sigui cu KOR den e aña siguiente. Kico a pasa awo? Entrante januari 2023, bo tin cambio di ley, cu ta bisa cu comerciantenan chikito, dus, no, laga mi no bisa comerciante chikito mas, pero djis e comerciantenan cu tin un eenmanszaak, cu tin un negoshi propio, nan por keda sin paga BBO y keda sin declara BBO, kiermen nan ta haya ontheffing, nan ta wordo absolvi completamente pa ley, pero nan tin cu cumpli cu cierto condicion. E comerciantenan cu tin un eenmanszaak, pe nan benta pa aña ta 50 mil of menos y nan no nan actividad di negoshi no ta explotacion di bienes, por ehempel, nan ta huur cas of apartamento of laga nos yama un propiedad, nan no ta bay paga BBO mas. Kiermen tur e comerciantenan cu tin un eenmanszaak y cu nan ta cumpli cu e condicionnan cu mi a menciona aki, automaticamente nan no ta paga BBO mas. Esey ta significa cu nan no ta bay paga ni declara BBO tur luna mas. O antes nan no tabata haci, so nan no ta nan tabata tin KOR. Dus nan ta kustumá kaba ku tur luna nan no ta paga BBO. Awor aki nan e ta konta pa nan, e ta konta pa tur e komersiantenan ku tin eenmanszaak ku ta bin nobo na kaminda, outomátikamente si nan ta kumpli atrobe ku e kondishonnan, nan no ta paga BBO. Nan no tin nodo ni di bin akinan na departamento di impuesto bin registrá pa BBO. Sí nan tin ku registrá nan mes sí pa inkomstenbelasting. Pakiko? Pasobra, por ehèmpel, otro aña e aangifte di inkomstenbelasting ta bai sali, anto e ora ei nan tin ku bai deklará, nan tin ku pone un relato anual di nan negoshi, kiko nan a gana, kiko tabata nan gastunan, etsetera. Ke men bo tin e grupo e ora di e personanan, komersiantenan, ku tabata tin kòr aña pasá i ku nan entrada, nan benta ta 50.000 òf ménos, nan no tin nodi hasi nada, nan no ta bai paga BBO e aña akinan mas tampoko. Pero nan mester a kumpli sí fin di aña ei ku entregamentu di e deklarashon anual pasobra e lei tabata konta ainda te aña 22. Ke men nan mester a entregá ainda e jaaraangifte di aña 2022 na yanüari kapasi. Esnan ku a kumpli i nan ta keda nan omzet ta bou 50.000, nan no tin nodi hasi nada. Nan no ta bai paga BBO, nan no ta deklará BBO tur luna mas, i ni nan no tin mester di hasi un jaaraangifte. E grupo ei lo a ripará kaba tambe ku nan no den nan BOI-portal no tin niun deklarashon ta aparesé. Pa e grupo ku no a kumpli, ku tabata tin kòr 2022 pero nan no a entregá nan deklarashon anual, e grupo aki sí tin ku bai kuminsá paga BBO kuminsando ku yanüari. Awor, e grupo aki nos a duna nan un periodo di ekstenshon kaminda ku nos ta sakando un karta e siman aki pa nan pa hasié mas duidelijk pa nan ku pa e aangifte di yanüari nos ta duna nan un poko tempu mas ainda pa nan por kaba di hasi nan kalkulashonnan ku eseinan i nan ta bai haya e ora einan te ku e deadline e ora pa entregá e deklarashon di yanüari ta bira 17 di aprel. Anto e deklarashon di febrüari ta bira 15 di mei. Un luna promé ku e deadline aki nan por wak e deklarashon den nan BOI-portal. Ke ta hopi importante pa awor ki kaba nan check out nan username, nan password, si tur kos ta na òrdu, pasobra nan deklarashon di yanüari nan tin ku bai hasié no mas lat ku 17 di aprel i e deklarashon di febrüari no mas lat ku 5 di mei. I bo tin tambe un grupo ku tabata tin kòr aña pasá, ku nan a kumpli ku e deklarashon anual na yanüari, pero nan sí ta gana riba 50.000 pa aña. Anto e grupo aki sí tin ku bai hasi BBO tur luna, so aña pasá nan no tabata hasi entregá aangifte tur luna, pasobra nan tabata tin kòr, pero awor aki nan tòg tin ku bai kumpli tur luna pakiko, apesar ku nan a entregá nan jaaraangifte, pero e límite di entrada, òf e límite di benta, a baha di 84.000 pa 50.000. Ke men nan no ta kai den e grupo ku no ta paga BBO, nan tin ku bai kuminsá paga BBO. Anto pa e grupo aki tambe nos a duna nan un periodo di ekstenshon i nos a duna nan tambe e fecha final pa entregá nan aangifte di yanüari te dia 17 di aprel i febrüari dia 5 di mei. Ke men nan tin un poko tempu mas pa nan por kompletá nan deklarashon i e deklarashon aki ta bai ta visibel den e portal Bo Impuesto un luna promé ku e deadline. Ke men e deklarashon di yanüari ku su fecha ta su deadline ta 17 di aprel, nan ta bai wak den BOI fe dia 17 di mart. Ke men un luna promé nan por wak den sistema. Esaki ta e grupo ku tabata tin kòr ku a kumpli ku nan deklarashon anual, pero ku nan benta pa aña ta surpasá 50.000. I bo tin tambe, manera mi a splika tambe, esunnan ku tabata tin kòr aña pasá, nan no a entregá nan deklarashon anual na yanüari ku a pasa, e grupo aki outomátikamente tin ku kuminsá paga BBO. Pasobra nan no a kumpli ku e rekisito di lei ku tabata válido. Dus e grupo aki, manera mi a splika, nan tambe lo bai kuminsá hasi aangifte di BBO na aprel, nan deadline, manera mi a bisa, ta 17 di aprel. i febrüari ta bira 15 di mei i mart ta keda kore igual. Mart ta keda kore, ban bisa manera ku e luna kaba, e siguiente deadline ta bira e ora 17 di aprel. Dus nan tin ku dado momento nan ta bai hasi dos aangifte den un aña, pero despues tur luna e ta keda kore igualmente pa tur komersiante. Importante ta pa e personanan ku awor ku nan ta komersiantenan nobo, nan a kaba di lanta un eenmanszaak i nan no ta bai eksplotá ningun edifisio, nan no ta bai huur, nan no ta bai huur un kas. Mi ta papiando di, mi ta papiando di komersiante ku nan aktividat di negoshi no ta pa eksplotá bienes i nan ta kai bou di 50 mil. Sowieso, ora ku un negoshi kuminsá, nan no ta yega 50 mil ainda na omzet, nan no tin mester di wòri pa registrá pa BBO i nan no ta bai paga tampoko BBO tur luna. E momento ku durante un aña, por ehèmpel, kos bai asina bon, ku nan a pasa 50 mil di omzet pa aña, si ban bisa ougùstùs a yega, nan benta total te na ougùstùs a yega 60 mil, e ora sí, desde ougùstùs, nan tin ku kuminsá paga i deklará BBO. I esei bai kontinuá pa tur e lunanan di aña ku ta sigui i tambe tur e añanan ku ta sigui. Ke men un bes ku e komersiante ei surpasá e 50 mil pa aña, e bai keda paga BBO tur luna pa semper. Te dia ku e no tin su negoshi mas. I esei ta e rekisito, e kambio di lei ku tin awor akinan, ke men atrobe, un bes bo ta un komersiante ku bo tin eenmanszaak, bo tin un òf mas eenmanszaak, i bo ta kumpli ku e kondishonnan, bo no ta paga BBO. Pero si bo mester pasa akinan na departamento di impuesto pa registrá pa inkomstenbelasting, pasobra esei sí ta keda un rekisito pa lei ku bo tin ku deklará kiko tabata bo ganashi di aña 2023 i e deklarashon di inkomstenbelasting bai sali otro aña di 2024. O mester pasa personal òf mester hasi online? Pasobra nan tambe tin un poko konfushon. Kon esaki ta bai? Aktualmente nos tin e formulario pa registrá un negoshi riba nos website. E persona ta yen'é, ta pone tur e rekisitonan huntu kuné. Por ehèmpel, e komprobante di Kámara di Komersio, tin, si tin kualke otro vergunning, e ta pone tambe huntu, e ta bin entregá akinan na DIMP. Pero nos ta trahando sí pa un sistema online, kaminda ku online e ta yena su datonan, e ta upload su dokumentonan i e ta manda nan. I esei dentro di poko nos ta bai anunsiá. Pero awor akinan e mester, e no por yama nos, e no por manda un e-mail. Ke men e tin ku yena e formulario, e ta pasa entregá e hard copy ku tur e komprobantenan serka nos. Pero un djiskinan e sistema aki tambe ta bai online i e ta bai sosodé kompletamente digital, ku ta hasié mas fásil pa e komersiantenan tambe. Un pregunta, esunnan ku awor aki a faya, no? Ku no a kumpli paga, por ehèmpel, di 5 febrüari, bo sa, rápidamente bai bèk den sistema ku awor si mi paga so e suma di 84 ba pa 50 mil. Tin un boete mará den lei pa nan awor aki aktualmente òf no? Well, sin kambio di lei, ya kaba tabata tin e rekisito ku bo mester entregá un jaaraangifte. Dus e komersiante ku tabata tin kòrt den 2022, sin e kambio di lei, ya kaba e sa ku na desèmber E tin ku kumpli e ta e ta wak den su boiportal i e deadline ta bira 5 di yanüari. Si e no kumpli ku esei, outomátikamente e tabata sa tambe kaba ku e tin ku bai kuminsá paga BBO e ora tur luna. E personanan ku a kumpli, awor ku nan no tin mester di paga BBO, dus nan ta absolví di esei, tanten ku nan ta bou di 84 mil. Tanten ku nan ta, laga mi pone asina, tanten ku nan ta bou di e 50 mil. Dus e lei ta papia di 50 mil òf ménos. Ke men un bes ku e komersiante su omzet ta den e grens einan, e ora nan e por ta trankil i el a kumpli ku su deklarashon di aña 2022, e por ta trankil ku e no tin mester di paga BBO, ni hasi e deklarashon di BBO tur luna mas. E ta kuminsá e mester sa si, ku un bes ku su benta surpasá e 50 mil einan, E ora tin ku e ora e tin ku notifiká Departamento di Impuesto mesora pa e por kuminsá haya su aangiftenan di BBO tur luna den e portal di Bo Impuesto pa e por hasi e deklarashon tur luna i hasi e pago tambe korespondiente. Si en kaso e yega 60 mil un luna, 2 luna, despues baha bèk, ki ta pasa e ora? No, e lei ta papia ku una bes ku E aktivá? E aktivá òf e una bes e komersiante a surpasá 50 mil, pa e resto di e lunanan den e aña ei i pa tur e añanan ku ta sigui, e ta bai paga BBO tur luna. Sin, sin, E sin no ta, e no ta, importá. E no ta importá si den un aña e ta 60 mil, e siguiente aña el a bira 20 mil, òf e aña despues el a bira 10 mil, e no ta importá esei. Pasobra e negoshi ta fluhi, No. depende di temporada. Una bes ku, laga nos pone asina, una bes bo hit mas ku 50 mil, einan kaba e obligashon pa paga BBO ta start tur luna. E no ta bai importá e ora si den un aña, un aña ta mihó ku otro, ta ménos ku otro. Pa e próksimo dia aki, señor Romano, bosonan komo DIMP lo sigui ta dunando mas informashon òf si tin hende ku tin duda por tuma kontakto libremente ku bosonan komo departamento? Sí, klaro. Nos number di telefòn ta 522-7424 i nan nos tin operadornan ku ta atendé klientenan i tambe por sigui. Ami lo konsehá primordialmente pa sigui e notisianan ofisial di Departamento di Impuesto pa medio di nos website impuesto.aw òf via Facebook. Tur loke ku nos publiká di notisia riba nos website, nos ta pone tambe riba nos Facebook. Ta hopi importante pa tur persona, sea ku un persona privá òf un komersiante, pa sigui nos página di Facebook. Nos ta pone tur e notisianan riba, bo por klik verder i bo ta wak tambe e notisia den su totalidat riba nos website. Esei ta e notisia ofisial di Departamento di Impuesto. Si akaso tin un pregunta, semper por yama òf semper por manda un mail tambe. Pero si bo ke sa mas, paso mi ta bisa esaki, mi ta pone un poko énfasis riba pasobra aña pasá, no muchu tempu pasá, nos a haya ku tabatin notisianan eróneo tabata saliendo, ku tabata notisianan di supuestamente di Departamento di Impuesto, kual tabata loke nos ta yama fake news. Anto, si un persona sigui un fake news, e por tin konsekuensia hopi fastioso p'e. Ke men, si bo ta duda, semper wak nos website, wak nos Facebook. Semper nos tin e notisianan verídiko riba. I si tin algu ku ainda no ta komprendibel, laga nos sa. Ta hopi importante i e asuntu di KOR aki, awor ku nan entrante aña 2023, nos no ta papia di KOR mas, simplemente nos ta papia di e komersiantenan ku tin un òf mas eenmanszaak i ku nan benta ta 50 mil òf ménos, nan no tin mester di paga BBO. I una bes ku nan yega 50 mil, e ora sí nan obligashon pa deklará i paga BBO ta start. I persona ku tabata tin KOR aña pasá, importante ta ku nan mester kumpli ku e jaaraangifte, dus entregá e deklarashon anual na yanüari, esnan ku a kumpli, pero toch nan omzet ta riba 50 mil, nan tambe tin ku paga BBO awor ku nan tur luna, nan tin ku deklará tambe tur luna, i esaki manera m'a bisa, nos a duna nan un periodo di ekstenshon, ku na aprel e ora nan bai entregá nan aangifte di yanüari i na mei nan ta entregá nan aangifte di febrüari, despues tur luna ta sigui igual. Mi tin ku bisa aserka ku e siman aki Departamento di Impuesto ta sakando un karta pa e diferente gruponan aki di komersiante pa nos por informá nan den detaye kiko nan por spera, kiko nan por hasi, kiko tin di nan ku no tin nodo di hasi nada, nan djis esnan, por ehèmpel, ku ta kai bou di e 50 mil, nan no tin nodo di paga nada, nan no tin deklará nada, dus nan no tin nodo di hasi nada. Ni fin di aña nan no tin mester di entregá un jaaraangifte mas. Ku esei tambe a wòrdu saká for di lei, dus e obligashon a konta pa te ku aña 2022. Entrante 2023 no tin obligashon mas. Ma toch ta kosnan basta importante, hopi hopi importante pa komersiantenan aki ku tin eenmanszaak, sa kiko ta pasando. I pa tur otro komersiante, esnan ku tin un NV òf un VBA, pa nan si nada no a kambia riba e parti Solamente e aki, suma bira 7. Solamente ku e tarifa si a kambia pa 7%. Señor Romano, hopi danki pa ta ku nos awe. Nos ta keda pendiente pa kualke otro novedat riba e tema aki di e kambionan ku a bini di e lei di BBO. Sí, klaro, semper na òrdu i kualke pregunta ku por tin, laga nos sa libremente.